Sanak, tadi setelah mulai trekking di ketinggian 900 mdpl, terus berhenti sejenak di 1600-an mdpl. Jam barapo kini, Pa? Jam 10 ah. Iya. Oke, sanak, ketinggian berapa? Oh, 1900, boy. Setelah sekian lama berlari-lari di dalam sepi, akhirnya sampai di 1900. 1 kilo lai, kate. Aco tu tadi minum, Pak? Bisa. Portable. Citra buruk namo den. Halo. Ado salah kiri sawah, video. Ah, malu. Ko keamanan. Sabuik lah lokasi. Security. Astagfirullahaladzim, baa rambuik ko, ya Allah. Tugu apo namo, boy? Tugu Abel. Situ ah, dakek 30 meter lai Tugu Abel. Mangan? Tugu Abel. Ya, kau sensor. Alhamdulillah. Pi. Pi. Tantang barang tu. Pi. Oh. Ado. Ado pertanyaan tu, Ang Cik, ah. Apo tu? Nyo dek ko madang, ah. Ya. Dalam hidup ini, dang. Nah, itu. Kau di mana, boy, kau? Sabuiklah. Di gunung, ah. Gunung apo? Gunung Marapi. Iya, alhamdulillah. Bersama Epra. Hah. Mungkin dia kawan-kawan lah banyak nan kamari, kan? Iya. Ah, kami sekedar mengeksplor. Iya. Lah tu. Buat baterai lain tu, itu. Pi. Di ma, Pi? Ah, jawek lah kecil tu. Wah. Iya. Menikmati indahnya dunia. Itu lagu apa? Menikmati indahnya dunia. Tapi dingin. Itu kehangatan. Tu. Tu, tu, tu. Singkarak. Ka situ saketek. Ah, ka Solok lah nak. Ah, ko botol Aqua, botol jerigen. Ah, ko namonyo, ko namonyo, Pi? Nah, bungo tu. Ado wise.